Di hamu ampunami, Raja i Sihombing. Molo di hami manondang da, molo di. Jadi asa na so ro ma hita, songon i ma nang di hita. Pedoman na puta, togo manondang boru dohot berena. Ala partingkian, naung ro muse gola-gola ni anggoda tu hita. Asa masuk ma hita, las dison hita, jongjong ma sian ulaon. Songon i ma nang boru nami, boru Situmorang Situmorang, asa tong mangarade hamu na tu jolo. Manjalo boras pir na ribadan taon 2022. Di hita togo manondang boru dohot berena. Ba, masih ada ya? Oke. Oke, ya. Asa masuk hita. Jadi songon i ma, Amang. Olo, sian hami, hula-hulamuna, hula-hulamuna, sahat tu tulang. Hula-hula na marhahamaranggi, sahat tu hula-hula anak manjae. Nunga dison be hami, sian dos ni Tuhanta na mulia i, Amangboru, na sai masuk hami ate. Jadi, nunga manari be hami, partingkian on pasahat hami ma tu hamuna. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamuna hula-hula nami, tulang nami saluhutna. Jadi, ida ma suhut, apa, siap. Suhut. Nunga siap be hita. Iya, mauliate. Jadi, songon i ma di hamu amang parmusik nami, amang nami. Ala naeng masuk ma raja ni hula-hula tulang nami saluhutna, naeng borhat hami ma on nasida, baen damang musik na uli na denggan. Iya. Angka boru pe tong jongjong tuson, tuson, sude. Jongjong hita tuson, tuson. Semua ke depan. Iya, kita keluarga semua ke sini. Jadi, boha, Amangboru? Na uli do, na uli raja nami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna, ulaon hamuna ma. Mauliate ma parjolo adong tu Amanta Martua Debata, tongtong denggan ni basana, na patimpakhon hita partingkian on, dilehon hita di bagasan hahipason, molo tung pe di bagasan habot ni roha hita partingkian tingki on. On sidok mauliate ma hita tu Tuhan. Jadi amangboru, dison hami hulahulamuna Manullang, tulang Manullang, bona tulang Manullang, hulahula na marhahamaranggi Manullang, sahat ma nang tu hulahula na marjae Manullang. Dos ni rohanta na sai masuk hami saluhutna. Jadi tarsongon on ma acara sian hami amangboru. Parjolo ma hita na marende. Dung sae marende, dibuka ma tangiang paboa i. Dung sae ro ma hami pasahathon i ma ulos saput, ulos parsirangan na tu namboru nami on. Dung sae annon ro ma hami muse pasahathon angka ulos holong, laos amangboru i ma annon mangaturhon tu angka sahatan ate. Sian ulos ni rohanta na bodari 17, sian aha, Tambauluan Manjae dua. Berarti gabe 19 ma saluhutna ate. Jadi songon i ma, dung sae annon hami pasahathon angka ulos holong, laos tambahen nami ma di angka hata tangiang, hata pasu, hata gabe ate. Dung sae annon pasahat hami ma tu hamu pangampuon. Baru mulak ma tu hami mambahen tangiang marende laos tangiang panutup. Boha amangboru? Nunga na uli raja nami, ulang pamunang. Mauliate ma, molo nunga dos rohanta. Jadi asa tabulai ulaonta, marende ma hita, pinasahat ma tu amanguda niba, Ompu Abram. Songon i amanguda, mambahen ende. Pinasahat tu amanguda. Mandos ni roha ma hamuna. Boi do hamu mandos ni roha, angka sintua tu aha. Di parmusik nami, amang parmusik nami. Buku Ende nomor 227. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku, ro di nasa langkangki. Pujian mardongan hamauliateon ale Tuhan, husomba rohanami na pungu tu adopanmu. Ro hami ale Tuhan marlompit tangan manghamauliatehon di saluhut di denggan ni basam. Dohot asi ni roham ale Tuhan na tongtong na mandongani hami. Boi hami ale Tuhan marpungu di inganan on. Angka na masihaholongan, na marhulahula boru. Disi hami ale Tuhan naung jumolo dialapmu sada ina sian tongatonga ni keluarga Raja Siringoringo, amangborunami. Antong ale Tuhan, tu Ho ma pasahatonnami saluhutna pinompar ni dainang on. Asa Ho na mangaramoti, Ho na mandongani, torangi roha dohot pingkiran nasida ale Tuhan. Asa tongtong Ho ale Tuhan na mangapuli nasida ala ni parsirangan on. Antong ale Tuhan, huboto hami tung ganjang do angka ragam ni, godang do angka ragam ni pasupasu na pinasahatmu, tarlumobi ma tu inanami di ganjang ni umur. Na songon i pe ale Tuhan tu angka pinompar tongtong tu Ho pasahatonnami. Sian na metmet ale Tuhan, asa Ho ma na mangalehon angka ipurpur magodang. Angka na adong di bagasan parsikolaan, tongtong tu Ho pasahatonnami. Lehon bisuk hapistaran, gabe ndada na bisuk ale Tuhan di jolonami, tarlumobi ma di adopanmu. Antong ale Tuhan, satongkin nari ro hami sian tongatonga ni punguannami ale Tuhan, Toga Manullang boru dohot berena na adong di Bandung Raya na humaliang. Dipasahathon angka hata na uli nang tangiang. Tarlumobi ma ale Tuhan, angka parbue ni holong na naeng sipasahatonnami saluhutna tu keluarga. Antong ajari hami ale Tuhan, asa Ho ma na jongjong di tongatonga ni parsaorannami on. Asa gabe tong ale Tuhan, gabe marlas ni roha saluhutna angka pinompar tu angka tu jolo ni ari on, nitinggalhon ni dainang on. Antong ale Tuhan, molo tung pe annon satongkin nari pataruhonnami inanami on ale Tuhan tu inganan parsatongkinan i. Tongtong Ho ma ale Tuhan na mangalehon angka partingkian na uli, na cuaca na denggan ale Tuhan, asa gabe boi pataru hami ale Tuhan inanami on tu inganan parsatongkinan i, di bagasan angka dos ni roha nang angka las ni roha pe. Antong ale Tuhan, pos do rohanami, tu Ho ma pasahatonnami di angka parsaorannami. Asa tongtong Ho na mangajari hami, asa unang gabe adong ale Tuhan angka dosa di tongatonga ni angka parsaorannami on. Tong tu Ho ma hupasahat hami, na Ho manjongjongi parsaorannami on. Antong ale Tuhan, di ginjang saluhut angka pangidoannami, pos do rohanami ale Tuhan, molo tung adong marlaok dosa di angka parsaorannami, jolo sesa ma saluhutna angka dosa pangalaosionnami, asa gabe tama badia hami ale Tuhan habaoran ni pasupasu. Antong jalo ma tangiang pamujiannami, husombahon hami holan marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu adopanmu. Amin. Jadi, sahat ma hita di na pasahathon sabu. Borhat ma tu jolo, dakdanak tangkas. Tahe, tarpajolo hamu ma, tolu bunga. Di hamuna keluarga ni inanami, di parpalawan ni ibu on, sian tonga-tonganta, mandapothon Tuhanta. On dalan na baru do on, laho pajumpa Tuhanta. Jadi hamu keluarga, nang keluarga, kuat. Sude do hita na songon hita jolma i Tuhan on. Jadi tu Tuhanmuna laho hita. Martangiang hita asa parsidohot ito on di harajaon banua ginjang. Asa dohot do di tangan siamun ni Tuhan Yesus. I do na taparcaya. Jolma na porsea diselamatkan. Jadi i do haporseaonta. Selamat do ito. Hipas ma hamu di tinggal on. Sehat-sehat hamu saluhutna. Boi umur na ganjang hita sude. Ito on marumur hita pe boi songon i. Jadi ro hami sian bona tulang, hula-hula, pasahathon ulos satu. Ulos parsirangan ma sian ito. Jala on ma ulos parpudi ibana. Molo mangulosi ibadah ma on di ibana. Molo mangulosi ibadah Yesus ma. Jadi on ma ulos parsirangan. Ito on, ulos ma mangulosi ibadah ma on. Molo mangulosi tondina sian Tuhan Yesus ma. Songon i ma sipasahaton nami tu hamu lae nami, ito nami, angka bere nami, pahompu nami, ate. Tuhan ma na mandongani hita saluhutna. Mauliate ma. Jadi songon i ma, amangboru. Di na pasahat hami ulos saput. Anggiat ma tutu angka mangaputi angka na uli, angka na denggan ma pasupasu ni Amanta Debata tu saluhutna pinompar ni namboru tu joloan ni ari on. Jadi sahat ma hita tu ulos holong, las amangboru ma na mangaturhon tu angka hasahatanna. Na piga-piga na parjolo sahali pasahathon, aturhon amangboru di sini asa las hami mangaradihon. Mauliate ma raja nami, jadi hita bona hasuhuton. Hita bona hasuhuton. Aturhon damang ma, angka ise do na patut, parjolo dapotan. Jadi, mauliate. Nggak bisa duduk lah dulu. Jadi, Ompung. Ompung, bro. Pasahat hamu ma sada. Sada be. Sada. On ma parjolo ni dainang on. Oh, parjolo. Oh, sada. Cinta, mana cinta? Ompung. Sada dulu, sada dulu, sada. Jadi songon i ma parmusik nami. Jadi songon i ma ate. Dison naeng ro hami tulangmu. Naeng pasahathon ulos holong, i ma martangkas tu pahompu Pabuaran. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Siganjang ma umur ma hamu pinomparna. Jala sumurupon ma tu joloan ni ari on. Asa anggiat ni on namboru nami on, naung dipatorang hamu Ompu Sendi. Laos tarida ma tutu barangna tu joloan ni ari on be. Dison ma pasahaton nami ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop. Jala ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Sai tu ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on ate. Torop ma angka pinomparmuna, jala hapal ma pasupasu ni Amanta Debata, jaloonmuna tu joloan ni ari on. Molo tung songon on hita pasahat hami, las ma rohamuna. Dohot abang Ompu Alvaro. On ma sian anak Ompu. Dua, Ompu, dua. Jadi, dia ma ompungku. Marhite naung nialap ni Amanta Debata boru nami ma on. Dison ro do hami mangido tangiang tu Amanta Debata. Anggiat ma antong boi hamu songon umur ni ibotongkon. Jadi molo tung songon i pe na boi dipasahat hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Amanta Debata, ditambai ma di hamu pasupasu. Jadi ya, Bapak, ini sebagai simbol orang Batak ini. Inilah adat. Makanya kalian harus berbaur. Sanga dongan tubu kalian siringoringo atau situmorang sipituahan. Karena kalian pinompar turunan boru ini udah bercampur baur kalian internasional. Jadi jangan malu kalian jadi orang Batak. Bapak Guru, kami udah anggap kau orang Madura, walaupun kamu dari mana. Jadi makanya ikutin adat Batak. Jangan malu ya. Mudah-mudahan Tuhan ngasih umur panjang sama kalian, sama cucu-cucu itu. Jadi mauliate ma amang parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma dalan ni mangido tangiang tu Amanta Debata, tu bapakmuna, baen hamu na parmusik. Ulu tusi muse ompungku na burju, pasahat hamu ma onom. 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 Na uli, onom. Pasahatonna Nyonya Silaban, Ompu Luka. Jolo ma i. Paduahon Ompu Serapin. Baik, betul. Nyonya Simorangkir, Ompu Adriana. Jolo ma i. Pendeta Paul, Bapak Elipia. Hai, jujur ma. Jujur ma. Tu ibotongku, Paulin. Kasih space. Space-nya ke sini. Baru terakhir ma i tu ibotongku, tu Ama Jota. Iya. Antar keluarga ada jarak juga ini. Jadi songon i ma, Ompung, nga mangarade ate nasida. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Onom, onom, onom. Jadi songon i ma, Amangboru. Dison hami ro hulahulamuna naeng pasahathon di angka ulos holong. Molo hami pamatang i ro na boi pasahathon nami. Molo parhitean do, anggo pasupasu i sian Amanta Debata do. Dison ma molo nami angka ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos na rambu. Di hamuna saluhutna, nion pinompar ni namboru on, tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Asa siganjang umur ma hamu tongtong tu joloan ni ari on, sitorop pinompar. Jala dapot ma angka pasupasu na uli tu joloan ni ari on di panadingkon ni namboru on. Molo tung songon na boi tapasahat hami di angka ulos holong, anggiat ma tutu las rohamuna manjalo on. Amang parmusik nami, baen ma musik na bagus i asa borhat hami pasahathon angka holong nami. Selanjutnya, Ompung, pasahat hamu ma dua. Oh, pasahat hamu ma dua. Oh, dua. Oh, iya, Amangboru. Dua, ya, dua. Maju ma tu jolo, Eva. Boru nami. Dohot ama ni Abraham. S. Sinaga. Dua ma, Ompung, pasanggoma sian Ompung. Oh, ndang uli, Amangboru, ndang uli. Tongtong Ompu do ate. Nah. Bere nami on mewakili sian Ompu. Iya. Di sini kami datang dari tulang atau ompung bawa ulos holong. Ini sebagai simbol doa permintaan kepada Tuhan, seperti simbol lambang ulos ini, ulos yang panjang. Doa kami buat kalian, semoga umur kalian panjang ke depan. Sitorop rambu, biar ke depan banyak keturunan kalian ya. Ulos na habang katanya, kemenangan ke depan ini, biar berkat Tuhan banyak melimpah kalian terima. Itulah doa kami. Kalau berkat semua dari Tuhan. Walaupun begini yang bisa kami sampaikan, Tuhanlah yang memberkati kalian. Begitulah doa kami ya, buat semua bere dan pahompu. Jadi songon i ma parmusik nami. Lama musik apa tuh sih? Mauliate. Ujung tusi ma, Ompung. Pasahat hamu ma sada. Sada. On sian bona tulang ma on. Oh, sian bona tulang. Olo, Ompung. Pasahatanna i ma tu amanguda. Ompu Naeng Siringoringo boru Sihombing, Jakarta. Tu jolo ma amanguda. Jadi, di hamu berenami dohot di borungku, molo tung pe bere marhite kakakmon ro hami pasahathon ulos sitorop rambu. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai ditambai ma di hamu pasupasu. Sai lobi ma nian pangidoannami tu Tuhan i, umurmu songon umur ni itonami on, kakakmuna on. Jadi las ma roham laengku. Hona ma na jonok dison maniroi di angka ianakkonmi. Jadi na pos do rohanami marhite ulos on ro hami mangondohon tu berengku. Bereng ma sude di angka ianakkonmi dohot borumi, laengku, ito da. Jadi molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami, ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na habang, las ma dagingmuna, torop pinomparmu, ganjang ma barita gabe, barita horas, begeonta. sian on tu joloan ni ari on. Ba songon i pe, molo tung saotik pe na bobot laho songon i. Baik, da. Parmusik nami. Baik hamu di nami. Iya. Jadi songon i ma raja nami, raja bolon, dapot ma muse tu partingkianna, alana raja i do sian hulahula na marhahamaranggi. Jadi mangarade ma anggi niba Ama ni Pino, Siringoringo, inanta boru Saragi, maju ke depan. Ama Rey, Siringoringo, inanta boru Butarbutar. Dua ma raja nami, dua. Dua, amangboru. Dua, dua. Oh, iya. Mauliate ma amangboru, mauliate ma di Tuhan. Dison ro hami sian hulahula na marhahamaranggi. Las roha nami, di na hupingkir hami, sada rohamuna, di hamuna angka na marhahamaranggi di tingki on. Tangiang nami antong tu joloan ni ari on, lam tu sada nama rohamuna, ni on, di na panadingkon ni na molo tu joloan on. Asa tongtong tarida tutu angka sada ni roha di hamuna angka na marhahamaranggi. Dison ro ma hami pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapang, ulos na rambu. Parhitean ma dari na tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Asa siganjang umur ma hamuna tu joloan ni ari on, sitaonon pinompar, jala godang ma pasupasu ni Amanta Debata, jala bona tu joloan ni ari on. Molo tung pe songon na boi tapasahat hami, las ma rohamuna. Amang parmusik nami, baen ma amang musik mabar tusi asa horas tapasahathon ulos holong. hulahula na marhahamaranggi, mewakili boru na manjalo lae nami B. Sipahutar, iboto nami boru Siringoringo. Maju jolo. Jadi tong songon i ate, boru. Ala tong do tong na marhahamaranggi ate. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Ala tongtong do hubereng hami tu tingki sada rohamuna. Di dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, asa tongtong ma sada rohamuna tu joloan ni ari on. Di hamu angka na marhahamaranggi. Dison do roha nami pasahat ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos na rambu. Di dalan ni tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa siganjang umur ma hamuna, sitorop pinompar, jala lam tu godang nama angka pasupasu, jala hamuna tu joloan on marhite di angka tangiang nami. Molo tung pe songon na boi tapasahat hami, las ma rohamuna manjalo. Songon i ma ate, boru. Amang parmusik nami. Las ma musik, amang parmusik. Jadi songon i ma muse raja nami. Ala raja i do hulahula na manjae. Dua anggi nami na on nunga dison. Maju ma jolo. Angginta na dua. Hulahula na manjae. Juta, dohot Alvaro, jolo ma. Jadi songon i ma di hamuna boru nami. Las roha nami. Ala diboto hamu do hami angka tulangmuna na burju. Sai tongtong ro hamuna di angka na mangalap di angka boru nami, las roha nami. Tu joloan ni ari on pe, las i do sidohonon nami. Asa unang tong lupa hamu di angka na mangalap angka boru ni tulangmuna. Asa tongtong tambahen jujur hamuna angka pinomparmuna tu joloan ni ari on ate. Asa lam tamba angka holong ni hita tu joloan ni ari on. Dison do hami pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos na roha. Tong songon na dohonon i, di angka Jadi di hamuna hulahula nami. Olo, Amangboru. Di hami angka na mardongan tubu, hubereng hami tong denggan do ulaon on. Jadi pangido roha nami nian, pasahat hamu ma sada nai tu hami na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama. Nama pargonggom. Pargonggom ma on. Oh, mauliate ma, Amangboru. Pinasahat ma tu Ompu Korolus. Ayo. Di dia ma, lengku. Di sini ma. Mauliate. Jadi songon i ma, le. Mauliate parjolo tu Amanta na martua Debata. Ala tongtong dipatupa hita di bagasan hahipason, las ni roha pada di tingki on. Dison sian hami hulahulamuna, tulangmuna, saluhutna ma tahe. Sahat tu hulahula na manjae, on ma gabe bulus panggomgom ate. Mauliate ma le. Ala tongtong do ditoroi ho ulaonta on denggan di bagasan las ni roha. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on. Sai dilehon ma di lengku hikmat na sian Tuhan i. Asa anggiat tongtong tu joloan ni ari on boi angka tinombo, angka ulaon adat di hamuna dongan tubumuna raja i, Raja Siringoringo. Pos rohangku, bisuk na sian Tuhan i ma dipasahat tu lengku ate. Pasahat ho ma ulos na ganjang. Dalan nami ma martangiang tu Amanta Debata. Asa sai ganjang umur ho, lengku, tu joloan ni ari on. Ulos na rambu, sai tu torop ma pinompar tu joloan ni ari on. Ulos na hapal, sai tu godang ma angka pasupasu. Di angka tangiang tu Amanta Debata na so ra pasahat pe di hamuna tu joloan ni ari on, sai pasahat tu Amanta Debata ma di tongatonga ni hamuna ate, Amangboru. Molo tung songon on pe pasahat ahu, las ma roha nami, Amangboru. Songon i ma parmusik nami. Ala ulos panggomgom na sian hami, hulahula sahat tu hulahula na manjae. Baen ma musik na parmusik. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna keluarga ni amangboru nami, di angka ulos holong na hupasahat hami apala di tingki on, molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna manjalo i. On pe laos tabaen nami ma di angka hata tangiang hata pasu, tarsongon on ma di na pasahathon hata tangiang hata pasu hita, parjolo ma pinasahat tu hamuna boru bere nami. Dung sae annon sahat ma tu paniaran, baru sahat ma tu hita na mardongan tubu, laos hita ma masiaturan. Parjolo ma pinasahat tu hamuna boru bere nami. Mauliate di hamuna da tulang na mangalehon partingkian di hami boru beremuna. Jadi dison pe hita boru bere, ibebere ni da tulang Toga Manolang, asa marnatampak ma hita dison. Jadi di roha, ala dison do amangboru nami Ompu Ester Silaban, damang ma na mambahen hatanta. Punguan na marparbue roha, Selamat jalan ma tu namboru nami, nga sonang di lambung bintang i, nga malua sian angka parsahutaon ni namboru. Kiranya Tuhan Yesus memberkati semua pomparan namboru ini bersatu, saling mengasihi, saling menyayangi, dan semua keluarga Tuhan yang memberkati. Sekiranya Tuhan memberi apa yang keturunan namboru ini inginkan dan cita-citakan. Jadi sekali lagi selamat jalan namboru. Kiranya namboru sudah bersama dengan Tuhan Yesus. Mauliate. Baik, untuk keluarga besar Siringoringo atas nama bere Toga Manullang, pada saat ini kami turut berduka cita tentunya, walaupun ibu atau opung yang kita kasihi telah berumur 87 tahun. 88 tahun tentunya itu adalah umur yang sangat-sangat panjang. Tapi biar bagaimanapun, setelah berpisah dengan orang tua atau opung yang kita kasihi, biar bagaimanapun kita akan bersedih. Tapi untuk itu, atas nama bere, kami turut berdoa untuk keluarga. Kiranya setelah peninggalan dari opung ini atau mama ini, semuanya keluarga terberkati, berlimpah yang dari Tuhan. Sebenarnya saya sendiri satu kampung pada dasarnya dari opung ini. Kami adalah salah satu dari Kecamatan Onan Ganjang, Humbang Hasundutan, yang ada salah satu di Sumatera Utara. Jadi, jujur memang, angka da tulang on na burju do, ai marhuta do halak ompung on, dilehon da tulang marga Manullang, dibaen ma i Lumban Siringo. Kebetulan karena satu kampung kami di Siatas namanya, Batu Nagodang. Jadi kebetulan saya sendiri juga panggil ompung, karena mama saya dilahirkan oleh boru Siringo, itu tentunya. Tapi karena saya datang dari barisan ini, karena saya berenya Manullang. Jadi sesungguhnya masih ada pertalian sebenarnya. Jadi mungkin tidak akan panjang lebar, yang dalam hal ini kita sama-sama dukung dalam doa. Kiranya ke depan seluruh keturunan ompung ini terberkati oleh Tuhan. Itulah doa kami dari bere boru Toga Manullang. Terima kasih. Jadi, songon i ma tulang, partingkian on pe hupasahat hami ma muse tu hamuna. Mauliate ma. Mauliate ma di hamuna boru bere, ibebere ni punguan Patoga. Jadi sahat ma hita, adong sombu hita na mardongan tubu, sahat ma tu Ina Paniaran. Toe, Ina Paniaran, boi do tulang, asa tarida Ina Paniaran, tu jolo ma hita sude, tu jolo ma sude. Ina Paniaran, asa tarida, rap tongtong hamuna di jolo. Toe, asa tarida Ina Paniaran i. Songon sude marbaris. Iya, toe. Ise ma do hukata? Baik. Yang paling cantik, cantik semua.